Bismillahirrahmanirrahim. Dak hana puléh laju, puléh bacut-bacut. Puléh laju-laju pané, meucabok pih trép puléh. Maka ikheun, "Peu-ubat até, peujroh lé peurangui, akai brok bék tangui, pinah lam dada, tan guna amai meunyoe tan tasawôh, akai kreng ngon akai khoh peujiôh sigra. Tan guna amai meunyoe tan tasawôh, akai kreng ngon akai khoh peujiôh sigra, peu-ubat até." Lom. Pantang tapeutaba. Seulamat óh akhé, óh pagée lam aman. Beusuci até bék na lé kotoran, iri, ilat, dengki, beunci ngon deundam. Ujub, meuria teukabu, tutoe beusopan. Iri, ilat, dengki, beunci ngon deundam. Ujub, meuria teukabu, tutoe beusopan. Peu-ubat até. Lagée manok teucok piet bak deungon lagu. Mi meutuah ayah nyang bahagia, Ramadhan buleuen untuk terapi rohani, supaya rohani teuh bék sampai jeuet keu roh halus. Soe-soe nyang lam Ramadhan berhasil gigih terapi hatinya, insya Allah teubiet dari Ramadhan até geuh ka gét. Pakon lôn peugah meunan? Karena Ramadhan adalah bulan pendidikan untuk membersihkan jiwa. Oleh nyan peue lom keulebihan Ramadhan? Ramadhan geupeugah buleuen makbul doa. Ka nyoe. Tapi na ureuëng nyang tanyong, "Teungku, Teungku, tiep Ramadhan tameudoa sang gohlom makbul lagoe." Ilôn gasien, seumeu udeb mantong gasien. Padahai Ramadhan buleuen geuteurimong doa. Nyan, óh watée hana geuteurimong doa, jangan salahkan Tuhan dulu. Karena Allah sigoe-goe geuteurimong doa nyang keu ngon hana geuteurimong. Allah teuh geujok ngon hana geubi, teuh geubi nyang keu ngon cara hana geujok. Oke, aneuëk SD jak lakée bloe keureta Nmax untuk jak sikula SD. Neubi. Nyan hana neubi nyan seubeutôi jih teungoh neubi keu aneuëk nyan. Nyoe nyak hana kubloe. Pakon? Nyoe teungoh kuneuk bi ngon cara hana bi, karena meunyoe kubi rusak. Berarti Allah Taala leubeh carông dari tanyoe. Sigoe-goe hana layak geubi, hana geubi. Ladôm teuh geubi kaya, maksiet. Keupeue geujak bi? Bék lé, nyang jak maksiet-maksiet u kota rayeuk nyan. Hu lé u Medan, hu lé ka keudeh bak spa, ka lé keudeh-keudeh bak hotel, geujak post up meuseue. Nyan ureuëng kaya peue ureuëng gasien? Meuseue buet kawé bieng geujak. Ibang neujak peureulak ka abéh sen. Berarti bahaya cit kaya nyan meunyoe hana tepat kepada orang-orangnya. Sigoe-goe tanyoe gasien tapi takwa leubeh gét. Oke, aneuëk. Apalagi Allah Subhanahu wa Taala ka geumeujanji lam Al-Qur'an, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kalian kepadaku, niscaya akan kuterima. Berarti doa pasti geuteurimong, tapi bukan apa mau kita, tapi apa mau Allah. Bukan di waktu kita, tapi di waktu Allah. Allah na jadwal droe geuh. Maka bék lagée tanyoe heuet. Le ureuëng ilakée geubi moto, tapi kon moto geubi lé Allah. Aneuëk. Na boh na. Ilakée raseuki, geubi aneuëk. Aneuëk raseuki cit. Raseuki hantom na, ubé-bé paih, aneuëk le aju-aju, ka 17 hai. Nyan-nyan kan, ka geurhem-rhem, ka geumeukabe. Lheueh cit. Lahé cit lom. Meugeulakée tan na cit. Tapi na ureuëng hék ka ilakée-lakée beuna aneuëk. Ka 17 thôn meukawen meutikhan tan aneuk. Hai ma aneuk, ma aneuk na nyang hana keu aneuk. Tapi raseuki geubi, neuhon sagoe jéh keudè sagoe nyan, göt keudeh lagon teuh meukat, nyang hana keu aneuk sagai. Adé boh hana. Teuh geujok jéh hana nyoe, nyang geujok nyoe hana jéh, beugeujok keu geutanyoe mandum. Han jeuet ubena heuet manusia teucapai seumua. Kayém lôn peugah-peugah bak dakwah, meunyoe heuet ureuëng troh mandum reuloh donya. Meuseu kon kaya mandum, rusak boh hana. Rusak. Hana lé moto sewa, galon-galon nyan toke galon jak boh minyeuk keudroe hana lé awak keureuja, ka abéh kaya-kaya dum. Neuthom tajô pih toke galon geuboh lé sagoe nyoe, geuboh lé sagoe jéh. Nyan pih moto-moto pribadi, moto sewa hana lé. Bahaya kan? Nyan meunyoe kaya. Óh lheueh nyan, meuseu teukeudi nyang inong-inong peureulée lakoe beuh saleh mandum. Mandum peureulée saleh, padahai saleh ka na peurumoh droe. Meuseu geujok lakoe saleh mandum, nyang hana-hana saleh ho taba. Ya agam-agam meunan cit peureulée peurumoh beutari, beuceudah, beusalehah mandum. Ya reutu-reutu keusoe tajok. Ya, maka hanjeuet trok heuet ureuëng mandum. Mandum tanyoe peureulée beuseuhat, seuhat teuk mandum hanjeuet. Deuk dokto. Dokto pih meudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi mudah raseuki." Asai geuteurimong doa dokto, sakét tanyoe. Ureuëng teumeumpée ban, keu meudoa cit, "Ya Allah, neubi mudah raseuki." Geuteurimong doa jih, boco ban tanyoe. Mai tanyoe pih na tameudoa bak Tuhan nyan cit, "Ya Allah, ya Tuhanku, beutrok lôn jak, beutrok lôn woe, bék boco, bék sapeue-sapeue." Geuteurimong doa tanyoe, deuk awak teumeumpée. Nyang yo teuh doa awak meukat ija kapan. "Ya Allah, neubi mudah raseuki lôn," nyan laju maté tanyoe. Mai tanyoe pih tameudoa upaya umu bék maté-maté, ha mungken cit. Nyan kalon meunyoe meunan lam donya nyoe harôh na nyang trok heuet. Harôh na nyang hana trok heuet. Nyang troh-troh, syukurlah. Nyang hana-hana troh, sabarlah. Syukur ibadat, sabar pih amai. Peue taneuk peudaleh teuma lom. Harôh na nyang gasien, harôh na nyang kaya, harôh na nyang sakét, harôh na nyang seuhat. Watée geupiléh tanyoe lé Allah keu ureuëng gasien, nyan peumilu Allah nyang piléh, hanjeuet bantah, teutap pih teurimong. Ureuëng nyang menolak takdir Allah, berarti dia sedang protes kebijakan Allah Yang Maha Kuasa. Nyan keuh hamba nyang hakiki sebenarnya. Maka meunyoe lam Ramadhan kali nyoe hana geuteurimong doa, bék weueh-weueh até, kadang hana geubi lom, atau hana cocok geubi nyan, atau cit memang hana geubi sama sekali, pakon nyan barô salah droe. Salah meudoa, ladôm doa hana hi doa. Sabab doa kan na tata cara cit. Hana deungoe lé nyoe? Doa na adab, na tata cara. Bék doa hi beuet, beuet hi meudoa. Geupeugah lé Imam Ghazali, doa nyan harôh tazallul. Kiban geukheun tazallul, hi meureundah diri, beuhi meurengek-rengek lagée ureuëng deuk lakée bu, lagée ureuëng gasien meurengek bak ureuëng kaya. Nyang keuh lagée nyan meudoa. Nyoe kon itanyoe doa ngon lagu doa, sang-sang saban. Ya Allah, ya Tuhan, neubri beuaman nanggroe Aceh nyoe. Nyoe keunan lagu nyan. Nyan nanggroe ka aman kadang-kadang gara-gara lagu nyan sang nyoe. Bék lé nyan doa peue lagu? Doa peue lagu? Lagu. Saboh treuk. Oh ya Rabbana, ya Tuhan kamoe, tulông kamoe nyoe udeb lam donya. Nyan doa peue lagu? Doa. Lagu. Nyang beutôi lagu doa. Kira-kira na jeuet keu doa sampai geuteurimong lé Allah doa nyan, walaupun ikheun ngon lagu. Na. Han, lagu, lagu cit, doa, doa cit. Nyan kan peureuséh lagée seulaweuet ngon lagu seulaweuet. Beda peue hana? Seulaweuet doa. Nyan jeuet tanyong bak gurée dan jeuet kalon lam bahasa Arab. Doa sebenarnya itu bahasa Arab na nyang geutuléh salat. Salat itu doa. Maka, "Innallaha wa malaikatahu yusallu." Yusallu nyan kon salat nyan. Berdoa nyan keu seulaweuet. Nyang meunan seulaweuet nyan arti jih doa. Berarti, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad," nyan seulaweuet. Ladôm lagu seulaweuet. Nyoe lôn tes beuh. Raqqat ainaya syauqan wa li Thaibata dzarafat asyqan, fa ataitu ila habibi fahda ya qalbu wa rifqan, shalli ala Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi, ya Nabi Allah, ya Rasulullah. Nyan seulaweuet peue lagu seulaweuet? Seulaweuet. Lagu seulaweuet. Ka saboh treuk inoe. Salatullah, salamullah. Nyan seulaweuet peue lagu seulaweuet? Ka seulaweuet. Pat tanda tu beda irama. Nyan ka bangai lôn nyang lagèe nyan. Berarti teunama beda irama bacut ka seulaweuet. Meuseu irama seulaweuet meurok siangén, nyan berarti lagu. Meunyoe meukasidah nyan seulaweuet. Pat neubeuet, ya? Pat meutuléh nyan? Nyang keu nyan meunyoe lagèe nyan ka hana teuoh beda, teuk na irama leumbut siangén ka tapeugah seulaweuet, na irama agak kocak ka tapeugah lagu. Berarti nyang jeuet keu zabet na hi doa, meunyoe ka hi nyang keu nyan seulaweuet. Meunyoe hana hi lagu seulaweuet. Man lagu seulaweuet na desya, hai meurumpok pahala meulagu seulaweuet. Kon pahala meuseulaweuet. Keumbali keu laptop. Peue lôn peugah bunoe? Doa dan lagu doa. Kiban doa? Ya Allah, lôn nyoe hamba Droeneuh, ya Allah. Nyan doa. Keucuali doa nyan lam Quran. Nyan jeuet taboh irama lagèe Quran, karena bak watèe nyan bukan sebagai doa, tapi sebagai Quran. Lagèe lam Fatihah, keunan cit doa, "Ihdinas siratal mustaqim," tapi teungoh sebagai Quran, kon teungoh sebagai doa. Sama lagèe bismillah. Na bismillah sebagai zikir, na bismillah sebagai Quran. Watèe sebagai Quran, nyan taboh ju irama, sabab na geuyue boh irama Quran lé Nabi, "Zayyinul Qur'ana bi aswatikum." Hiasi Quran itu dengan suaramu. Watèe beuet Quran, berarti boh laju irama. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan teungoh ibeuet peue teungoh ipajoh bu? Hai teuh pajoh bu keunan kheun bismillah cit. Enteuk neuk pajoh bu neuk kheun bismillah nan tarek lagèe nyan. Hana jih kan bismillah beuet. Kan teuoh beda, ya? Teuh neuk pajoh bu, bismillahirrahmanirrahim. Ah, pajoh bu. Enteuk neuk beuet, neutarek laju pakon sebagai Quran. Rabbana atina fid dunya hasanah, nyan jih na nyang keu doa, sigoe-goe keu Quran sabab nyan ayat Quran. Teutabeuet, Rabbana atina fid dunya hasanah. Nyang teungoh meudoa, teungoh beuet. Beuet. Enteuk meudoa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nyan meudoa. Ka beda? Nyang keujeuet bèk hi baca doa kon meudoa. Ata beda cit baca doa ngon meudoa. Lagèe ureueng meulakèe bak wali kota, "Pak Wali Kota, nyoe neubi meuseujid keu kamoe, sumbangan, bantuan bacut." Nyan tatuléh proposal, nyan teungoh geubaca permintaan. Sehingga irama baca pih beda. "Kami memohon kepada Bapak Wali Kota." Nyan teungoh geubaca permintaan, tapi meunyoe minta, biet-biet trok bak aneuk até geuh. Ka beda ilèe? Ya, meunyoe ka beda, berarti doa lagèe doa. Bèk hi lagèe ureueng meuca-e, bèk hi ureueng beuet. Jangankan keupada Allah, meubak manusia mantong hanjeuet seumbarangan tameulakée. Enteuk neulakée bak ureuëng kiban cara tameulakée. Bang, neubi mutang péng meu-10 ribée, ka meunan. Tapi neuci teulakée pakai irama, neubi rukok lôn sibak. Itampa teuh puhan. Tatamong, miseu contoh laén, itamong peurampok u rumoh teuh. Ipeuduek sikin bak ulée amak teuh, ipeuduek budé bak takue ayah teuh, beutôi. Droen sibagai aneuëk, ineuk timbak, 2 minét treuk ma ngon ayah teuh keuneuk maté. Ikheun teuh bak tanyoe, "Ini bapak kamu ya?" "Heeh." "Ini mamak kamu?" "Beutôi." "Kamu?" "Hai ka pasti anaknya lah, sabab jih yah ngon mak." "Bapak kamu, ibu kamu akan kami tembak, tapi kami berikan kesempatan untuk meminta satu saja permintaan." Lagée bak iklan jih. Kira-kira droen sibagai aneuëk kiban cara neumeulakée nyan ibi, iba. Nyan hana teupat mumat pih tamintoe, "Bang, nyan mak lôn, Bang, nyan ayah lôn, bék neupo, Bang, sayang keu mak lôn, Bang, lôn hana kutoe jak, Bang." Nyan doa. Na irama. Engkeu irama doa. Tapi ci boh irama. "Alai bang peurampok, mak lôn bék neucok, yah lôn bék neutampa." Nyan meusigoe nyan ju puam keudeh rot jeunela keudeh. Jadi, bék tapeugah ilée ngon Allah, ngon manusia mantong ka hana logis lé lagée nyang tameulakée. Walaupun Allah geuteupeue, nyan teungoh meulakée, tapi hana adab. Maka, doa-doa tanyoe ka u likot boleh jadi payah taluruskan kembali tata cara meminta. Nyoe taneuk kalon ta ka u likot, peue beutôi ka geuteurimong peue gohlom. Saboh mantong beuh, saboh mantong tates. Lam taraweh, kayém tageukheun-kheun lé Teungku Imum lheueh taraweh, peue doa geukheun? "Allahumma ij'alna bil imani kamilin." Seuôt droeneuh, "Amin." Ka nyoe. Peue arti doa nyan? "Ya Allah, neubi beuseumpurna iman kamoe." Meunan lah kira-kira. Padub goe ka neuamin, padub goe ka neupuasa, sabe-sabe nyan doa neukheun dan neukheun amin, na seumpurna ka iman? Oh ka neuh. Ka meuninggai bu. Na seumpurna ka iman? Sang dang geusot. Doa nyan panyang, tapi barô "Ij'alni kamilin" nyan tikhan nyan gohlom talanjutkan. Berarti nyan mantong sang ka ragu, lagée hana teurimong lagoe sang. Sang iman lagée sot lagoe nyoe. Tabukti iman lagée sot, malam nyoe tates. Sabab tanyoe iman keu Allah, oh. Patéh keu Nabi nyan pih ka nyoe. Keu uroe kiamat pih hana lé ragu. Tapi keu untông baik, untông jahat, nyan sabe-sabe masalah. Beutôi peue salah? Enteuk tameukawen kheun lom bak ureuëng, lôn ka jodoh, ka takdir. Meukawen phon, enteuk meukawen keudua ka kon lé. Lakoe meutuji meukawen keudua. Lé meukawen ngon droe, meukawen saboh treuk, itanyong lé ureuëng, "Hai pakon ka lakoe meukawen laén, droe geuh gatai?" Meukawen phon buet Allah Taala, meukawen keudua buet gatai droe geuh. Nyan iman tupo lagée nyan. Contoh laén, meuninggai ureuëng chik teuka tuha, ka lapée, ka 7 thon stroke. Nyan han ék meutameudoa piléh. Kadang-kadang ka tayue beuet Yasin bak tujoh boh gurée. Beuet Yasin ka nyak puléh, nyak bagah lewat. Ka meuninggai teuk, tanyong lé ureuëng, ka meuninggai. Ka takeudi, hai, nan hak. Göt keudeh iman teuh watée meuninggai ureuëng tuha, tapeutimang lé. Singoh meuninggai teuh aneuëk ubit. Teuka mantong. Bak ikoh jalan hana ingieng lé mak ai, ka ipok lé moto. Itanyong lé ureuëng, "Hai pakon meuninggai sinyak?" "Ma ingeut." Meuninggai ureuëng tuha buet Allah Taala, meuninggai aneuëk ka buet ma. Nyan iman rot nan tanyoe gohlom beutôi kiban cit tapeugah, "Ya Allah, neubi lôn iman beuteubai, iman beuseumpurna." Nyan mantong saboh gohlom paih. Maka, kali nyoe bék lé nyang gagal, doa beumakbul, adab tajaga, teukeudi hana teucapai, lagée bunoe tapeugah, Allah akan geuberikan apa yang terbaik bagi para hamba. Kadang na nyang gohlom muphom peue nyang ka lôn peugah, atawa na nyang salah muphom bak lôn peugah, kareuna salah lôn peugah, nyoe jeuet ditanyakan keumbali kareuna na sesen tanya jawab. Malam nyoe sibeulom jih tanya jawab kon lôn jaweueb huköm, kon lôn jak koh can UAS. Peue cit nyak lôn teupeue peugah peue-peue nyang hajat droeneuh. Kadang ata bunoe nyan Rab sijeuem lôn pidato ata lôn mandum-mandum. Nyoe lôn preh dada Nabi. Kira-kira na ho ka panitia. Meunyoe na lôn baca siat, meunyoe hana ka keutayak woe. Ho ka? Na ramé that tubai that lagoe nyan.